Mi nga rivali ku ni khongelela. He tanihileswi mfundhisi Mashava, ku na swin'wana hi nga swi vekeriku nhlokweni. I yini mfundhisi Mashava swi endlaka ku vukati byo tala a ni hi ta swi khongelela swona laha ka prayer oven ku mindyangu a yi hanyi. I yini lexi endlaka mindyangu yi fayeka ndzhaku ka 30 years kumbe ndzhaku ka 20 years ndzhaku ka malembe lamo tala vanhu va fambe malembe lamo tala swi nga ha tshembisi va lava ku sengiwa lava ha ri munhu wo hlongoriwa va ya kaya va lava ya loko mabutsu ku ya ka n'wini ka ha ri munhu wo hlongoriwa va lava mara i yini leswi endlaka xiyimo xi za xi fika kwalaho? Amen. La ka prayer oven a hi tlhontlhiweni i yini leswi zaka swi fika kwalano vanhu va fambi 10 years mara swi fika ndleleni swi tsana va fambi 15 years va ri swin'we swi fika ndleleni swi tsana va fambi 20 years swi fika ndleleni swi tsana number one Vavanuna va n'wi lava munhu wo control-a ku tlula mpimo. U ta n'wi kondzelela 10 to 15 years a swi vona ku ye na ha ya ka luya ni nga ta ku loko ni veka rito a ni twa wa panulula over controlling va mhani wa mina a vavanuna a va yi lavi. N'wanuna u ta tshama a ri nhloko hambi a nga tirhi ku ku tirha n'wini. N'wanuna wa swi lava na ku mi holi ten rand mi tshama na yena ku holi n'wina mi mi vulavula swin'we mi pulana swin'we a henhla ka mali ya n'wina a ni u na matimba yo control se va ka hina over controlling hi yona yi nge le ku hlupheni. That's why mi kuma ku swilo swa fika swi fayeka endleleni hi le ka prayer oven phela. Xin'wanyana i ku hanya malembe mo tala na n'wanuna yoloye a nga mi teka kumbe yoloye mi tshamaka na yena mara mi tsandzeka no appreciate kumbe ku khensa leswi a mi endlelaka swona. Mi ndhundhuzela vamakhelwani, Eh, va nge le ku extendeni le. Eh, lavaya va vuyaka na yini? Eh, mara leswi loyi a swi endlaku laha, ku hana nchumu mi xi vulaku xa kahle. Se n'wanuna wa famba a ya lomu a nga ta khensiwa. Nge prayer oven. Wa famba a ya lomu loko a endla sweswiya switsongo va ta ta appreciate va ku ha khensa. Mi kuma ku le kaya u na 15 years u na 20 years a nga se tshama a swi twa ku sweswo ku papa mi le ku tirheni yanani mahlweni. Va byele mara loko hi huma la ovhenini famba mi ya khensa sweswiya switsongo mi swi vonaka. Mi swi vona ku ndlwini na ti-wardrobe ku hava ku yo tala migiva khensani migiva leyi a nga yi vamba khensani migivagiva leyi a nga yi vamba swi ya kona famba mi ya khensa se loko mi nga appreciate munhu wa n'wina wa famba a ya lomu a nga ta appreciate Ma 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 swi twa ku leswi swi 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 ay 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 a ka kuma swin'wanyana kereke ya hosi ni ni nga vona mavoko kasi xin'wana lexi endlaka vanhu va hambana mara va tshame malembe lamo tala mara ku ba karhi va hambana ntsongo va hambana se va ri na 25 years va ri na 30 years va ri na 40 years swi endliwa hi mhaka ya ku Loko hi ri na vana vambirhi, mo ni fanisa hi vana vambirhi, hi ri na n'wana wa xinuna na wa xisati. Vana va hina loko va kula, lowa xisati loko a tekiwa a ya vukatini se u na muti wa yena. Lowa n'wanuna loko a huma xitampi a teka nsati na yena se u na muti wa yena. Se hi sala hi ri two. Se lava a va hi hlanganisa lava vambirhi a va hi khoma ku ha kulisa vana va kurini se va tiyimela se hi sele hi ri two se reality ya vutomi ya tikomba hi mhaka ya ku papa lava a va va rhumarhuma se va fambini a va ha ri kona ku boheka ku rhumiwa n'wina mi zama ka nkhala me nkarhi ku rhumiwa phela se hi n'wina mi rhumarhumiwaka phela se mi sele mi ri two Se swi fika laha mi kuma ku ha leswi a swi hi hlanganisa ha ingaku va fambile van'wana va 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 tiyimela se hi laha un'wana a pacupaka mi kuma ku se u ya yimela le un'wana a ya yimela le why mfundhisi Maxambu vula leswi hi lava ku naswona hi swi khongelela ku swi nga humeleli hambi vana se va ri na mindyangu ya vona vutomi byi ya mahlweni hi sele hi ri two kaya vutomi byi ya mahlweni hambi vana va nga ha ri kona ku vulavula ntiyiso van'wana mo tshamisiwa hi vana Se ko kurisiwa vanhu mi ni twini ku kurisiwa yini okay loko se vanhu vana va kurini ke ku ya humelela yini Wun'wana na wun'wana se u huma hi ya yena dlaya ni vana va kule se va tiyimela i vavanuna i vavasati lava nga na vana se va tiyimela se hi swin'wana leswi swi humelelaka xin'wana xi endlaka mindyangu yi fayeka ndzhaku ka malembe mo tala i ku veka probleme malembe mo tala ku tshama ku ku vulavuriwa hi probleme yin'we yi nga heli probleme liya a yi solveki yi tshama yi ku yi pfuxetiwa pfuxetiwa a hi swi tekeni mi kuma ku hi mina sweswi ni vuya hi mawani mhani mfundhisi va ku a mfundhisi leswi wo vuya hi mawani a swi kahle mi kuma ku va swi vulavula swi za swi ku 15 years va ha vulavula xixin'we xa endla ku munhu u za u fayeta sweswi why ni nga ha twi ku ni cinca mavuyelo se problem leyi vekiwaka malembe mo tala siku mi khudlunyanakunyana wa swi tsundzuka siku leriya ku u te 1 2 3 hi swona swi fayaka leswiya swo ka swi nga suki leswiya vatswari va wena va tshama va vula yini yini hi swo swi nyanyisaka ku swilo swi onhaka hi ri la ka prayer oven hi teli ku khongelela ku swilo swi kota ku tshamiseka ti-grudges ha ti susa Wun'wana nchumu hi wihi mufundhisi Mashaba lowu endlaka vanhu va hambana ndzhaku ka malembe mo tala hi leswiya swa ku loko munhu a ri ndyangwini u nghena kahle a basa swi saseka mara loko a fika ku se ni le vukatini a relax ma ni twa leswi ni vulaka swona Munhu mati a nga ha ma lavi. Misisi pfuka ku nga keriwanga dyi bemunyana dyi tshikisiwa sweswiyanya misisi ya munhu wa xisati loko ri za ri xa ku kanyeriwa thavula sweswi a ri nga kanyerisiwa swona ri ta vela se mi kuma ku munhu a nga ha ri na mhaka na yena u tibyele ku yini ni wini vukati i bya mina se va muvho va ya le ka lava va ngo hati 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 va byele kwalaho ku hati mani mi nga tshiki mi ngo hati mani mi zama va xidyana mi nga hambani na mati swi hlayisa na vukati ku hava un'wana nga ta mi byela leswi handle ka mfundhisi wa n'wina basani langusani swikhebya swa le joni ku swi basa njhani swi ri swikhebya mi nga zami ku swi nhonyetana swa basa ivi mi tlhela mi lava na mpahla yo fambelana na n'wina hi ku mpahla leyi ya hambana leyi Wa u ya yi teka u ya yi kokakoka hansi a swi endli swona kumbe u yi zama swi voyama swi ya le kuma type ya wena mi ta swi vona ku swi ta famba kahle mo kuma ku hona papa se va mi humesa mi ya ni le tindhawini ku tsakiwa vutomi byi va kahle mi nga hanyi vutomi bya ku disturb-a Van'wana sweswiya va tshama va ri wachenini, a yi heli wacheni ya kona. U nge tiku wacheni ya yini hikuva ni wacheni ya kona a yi fanele yi pfa yi mbariwa munhu a saseka mara u tshama a ri ku hlantsweni munhu. Ka wacheni mara wacheni ya kona u swi a ni yi fanele yi hlantswiwa yi pfa yi ayiniwa ivi munhu a bomba. Va ku se vona ku wa ni tshama ni ri wachenini mara wacheni ya kona yi le ku tirheni musi. Se na swona sweswo swa endla ku mukhalabye va tsutsuma. Eyi mungu hi ta basa. Amen. Mungu hi ta zama hi matimba. Amen. A ni ho khochana. Se a ni kun'wana hi nga tshama hi ku a ti-divorce ti le henhla ngopfu mindyangu yi le ku fayekeni mara hi nga langusi ku yi fayiwa hi yini muti wun'wanyana wu ri na n'wana wun'wana wa mutsoniwa n'wana loyi a nga koti ku famba a ti fambela hi wheelchair ka kumeka kwalaha kaya loko a ka kumeka kona siku rin'wana mhani loko va vuya va kuma ku yindlu Ku ngheneteri mati lahaya ku tele va ngo ka swi tivi mati lawa se ma huma kwihi la se va sungula ku teka va cheli nchumu va sungula ku koropa mati lawa swa tshamiseka le hala va koropa loko va ka koropa hala hala se va sungula ku tala ku va koropa kasi ku humelela yini se n'wana loyi a swi ku mhani se va karhele Se a ku, Mhani, problem yi le ka sink leyi. A yi nga pfariwangi ene mhani nga ta swi kota ku pfala. Se timani phayiphi leyi mati lawa mi ma vonaka ma ta yima. Loko va ya le va fika va tima loko se va koropa swi kota ku tshamiseka. Va byeleni kwalano ku problem yi le ka sinki leyi a yi le hala. Mopo ha wu voni le ku wu tirhiseni mara ri ta pela. Fambani mi ya pfala xiphayiphani leyi leswi swi sukelaka kona hi ko ku nga na problem. Se mhani lava hi ko se va wisaka va ku hefu va swi vona ku ni pfuneke a ni karhi ku swi tekela enhlokweni ku a ma ri ku humeni mati ku se ma tatatata na lomu hinkwako lomu a hi nga ri ku swi chekeni. Se hi langusa laha problem yi nga kona loko hi langusa laha problem yi nga kona swilo swi kota ku tshamiseka. Amen. Nchumu wun'wana hi ta ya khongela. Loko mi kuma ku swilo swi fika swi nga fambi kahle la ndleleni hi loko mi nga twanani ka swa timali. Loyi wa xisati loko a kume mali wa tumbeta ya ye a ri yexe u ta hlayela a ri one. Papa na vona loko va kume mali na vona va tumbeta va ta hlayela va ri one. A swi nga fani. Va papa loko mhani va ta va va laya tamatisi mi nghenisa voko exikhwameni mi va nyika. Va twa inge ya ha ri kona a ni loko va za va ta va ku va na nyama mi nghenisa voko exikhwameni swi lava ku pulana ku swi lunghisiwa ku hi leyi 10 rand ya n'hweti ka ha ri ha yin'wana ku loko va dya va heta 10 rand liya va ta swi tiva ku mali yi herile yi herile mara leswiya swo a ni nyiki n'wansati mali ni ta xava loko a yi lava hi nkarhi wolowo mhani luya u twa inge yi tshama yi tele se ni A_T_M ti ta vuya ngopfu siku va nga ta khotosela A_T_M ku nga humi nchumu ya suka a ni va lava tamatisi hi nkarhi wolowo ene n'we mi hava mali hi nkarhi wolowo swa boha yi ta suka va ku loko a ku ri van'wana mi ta va xavela ku loko sesi wa n'wina ku lwa maxaka ma n'wina nyimpi ya suka amen.